bugochengera ritukerigaria abanyangongo okorekana ase getiye skuru yoboroso ya Ikonge yogotoka ase ward ye Kerenye nsemo ebunge North Mugirange county ya Kisii oyoragwamo no county commissioner Erastus Mbui hamo na ne ujumbe yo governor yasomwamo no waziri w'obonjoria Bernard Maina aiga Maina nigobona hanyara koba gago kwandra emirobiri ya serikali ya county yo hanemo no hasobwaga bwe chichiro eche Ikonge nabo igo obwari obwagachi bw'echipara hamo no moroberio obwokwena na hirongoria savana bebirasi bya ECDE asense mo county commissioner nigo bono aichanera okomentekana kwa marwa ime yechiro ya Ikonge muri kito Steven Nyarikie Mbunde agotomanya senchira y'ubwikirano hapo Omubasorero asegeti yeskuru yoboroso ya Ikonge ward ye Kerenye bunge ya North Mugirango ase county ya Nyamira asumo yega omasuchade aigani goikerano ano mo county commissioner Erastus Mbui amono mo waziri bw'obonjoria Nyamira Bernard Maina oyo bwatokoro botiro mo governor Bernard Maina mwaziri oteneleta mangana ye biashara na cooperatives ase county ito ya Nyamira angani naende kuwakilisha umugabano itu His Excellency Amos Kimunyaribo oyo ase speech yae litangani arua amagombae ase ensengima ase ugosira kwa right honorable Raila Amolo Odinga oyo enet wigoro naende twatwara moment of silence in honor of our fallen hero aende sengincheri tukolia kwa sherekea mashujaa no kwinyura ominto right honorable Raila asikiagera urwanereire en country yetu na Africa kwa uchumla ase ujumbe yo mugavana Nyaribo nigerero byabwabekirwa soboremi ubwagachi bw'echipara chichiro amono moroberio bwokwena nerongoria gochi abana ba ECDE bunate base speech yaye twarure chimbegu awa chi avocado amatoke wanguiga naende ntoru chimbegu chikawa komekshwanga to improve production yetu neka to improve production naende wika to support ya vale miabaiga access markets na kigekogera county ya Nyamira ebegete chibesa cho komekshwa to improve infrastructure ita se market nseme yiga kwagacha tole chichiro ibere kwagacha tole chire ya Ikonge kwagacha tole chire ndegalia obwali chionsi chi ototo to 139 million Kenya shillings to waterentamo ne serikali yenene nabo igo umuroberio nororo yo mumanyete bwa okorwa irongolia se chi skuru cheito oyo obwatirense buyambaka yagerera abana bamente kiri chiskuru asensemo yo mo county commissioner nigerero buyabwabekirwa na serikali yo Mosque William Ruto asabayiga ichanera komenta kwa marwa yo gotindia asensemo ya Ikonge saa 5 ya mchana unayumba kwa barabara uko sawa kweli? Kesho inayokuja wengi wanatoka mashule wanamaliza form 4 watakuja kuingia katika mtandao wa Chang'aa kwa DCC. Nafikiri ile ni jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa. Kama kuna upungufu mahali tutakusaidia. Asensemo ya Francis Amenya nigabe kabosio siasa chobo chorioboke bwe Kerenyo tangani Francis Amenya ndubi ningando yomo asori bakurwanire kirugia Kerenyo ward naho yobe yokurwanira ku 2013. Since then I've been contesting na ndiende tuabwana kura kuna 2013 na bujikura isapto 2017 jikura isapto 2022 jikura 46 na nchibulumu rwanire liwe kirogeke kitani ko sabo mole basa mitwa tukulanda kom tuli tukole kambi ni sabo mole ndano batwaereru kole ngani tiyo kitu anchire kukuliya ko kole kambi ni Evans achoki omonchororia Onyamira kurwanya ngono ebunge ya Borabu nigo asiritsuke igo achengera kwinyora bari abaye konyetense ito ya Kenya ase gusiga iga ntobwate rutie ito matiang naba buri ngango bikiye mbegete mwante bine ya matiang imbegete nikigeko geranye begete
na kionda ni watabwati ende abantu baito bonsi matiang no nyochiete chupirie kiama keria nkiri kia muntu omo kiama keria kiri kia abantu bonsi Kurwase skuru yoboroso ya Ikonge yogotoka se ward ya Kerenye bunge ya North Mogrange county ya Nyamira. Ingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Mbonde.